Prynawn da bawb, a chroeso i sesiynau adolygu Carlam Cymru. Bydd y sesiwn heddi yn canolbwyntio ar Mathemateg uwchgyfrannol ac yn cael ei gyflwyno gan Dr Netl o Ysgol Gymraeg Yslafera. Bydd y sesiwn yn para am 45 munud lle bydd yr athro yn cyflwyno'r cynnwys perthnesol. Os oes gennych unrhyw cwestiynau yn ystod y sesiwn, defnyddiwch yr adran cwestiwn ac ateb Q&A a bydd nawn ni'n gorau i'ch ateb. Fe welwch chi dolen yn yr adran cwestiwn ac ateb. Os ydych chi'n hapus i adael eich enw a'ch cyfeiriad e-bost, byddwn ni wrth ein bodd yn cadw mewn cysylltiad â chi mwyn anfon gwybodaeth atoch am ddigwyddiadau eraill yn y dyfodol. Gallwch clicio ar y ddolen ar unrhyw adeg yn ystod y sesiwn. Bydd y sesiwn heddiw yn cael ei recordio a bydd y recordiad ac unrhyw adnoddau perthnasol yn cael ei roi ar wefan e-sgol o dan y tab Carlam Cymru. Diolch yn fawr, barod i ddechrau. Felly, yn y sesiwn heddi, ni'n mynd i ffocysu ar Mathemateg uwchgyfrannol a mae'r topic yw'r hyfaliad cylch. Un o'r pethau gobeithio chi cael cyfle i edrych dros nawr, ond ni'n mynd i ddechrau banc gyda terminoleg, pethau sylfaenol, enghraifft canolbwynt o llinellau syth a sut maen nhw'n perthnasol i cylchoedd. Mae'n hefyd edrych ar perpendicular a sut mae hwn yn plethu mewn gyda hyfaliad cylch. Y hyfaliad y dwy ffordd o weld hyfaliad ac plethu hwn mewn i'n tangiad ac yn olaf gweld cwpl neu digon o cwestiynau arholiad i weld y dulliau gwahanol maen nhw'n gofyn y cwestiwn. Felly, i ddechrau, pam hyfaliad cylch? Os ni'n edrych yn y mynydd cybac, sef y cynnwys y lefel A chi'n astudio, byddwch chi'n gallu gweld bod un o'r pethau maen nhw'n gofyn i chi gael dysgu yw deall a defnyddio Geometreg Gyfesurynnol Cylch gan defnyddio'r hyfaliad ar gyfer y cylch, gweithio ar y sgil cwblhau'r sgwâr i ddarganfod canol a radiws y cylch. Hefyd, maen nhw'n disgwyl i chi dysgu am ongl mewn hanner cylch yn ongl sgwâr. Hynny yw, sut mae tangiad yn plethu mewn. Maen nhw'n disgwyl i chi dysgu am perpendicular o'r canol i gord yn haneri'r cod ac bod y radiws cylch ar pwynt benodol ar ei gylchfyn yn perpendicular i'r tangiad i'r cylch ar y pwynt. Yn ogystal â hyn, maen nhw hefyd yn cael y ffordd arall o weld yr hyfaliad ac yn hefyd yn cynnwys darganfod hyfaliadau a'n tangiadau sy'n cyffwrdd cylch, i'r amod fel bod dau cylch yn cyffwrdd, ac hefyd darganfod pwyntiau croestoriad neu bwynt yn cyswllt llinell a cylch. Felly yn y sesiwn heddi, ni'n gobeithio sicrhau bod ni'n gweld elfennau o pob un o'r rhain. Mae yna link yn y cyflwyniad mwyn mynd â chi at hon, so chi'n gallu gweld y elfennau arall dylech chi dysgu ar gyfer yr arholiad. Felly, i ddechrau canolbwynt. Chi wedi dysgu canolbwynt yn dulliau gwahanol ac mae'r yr un math mewn cylch. Ond, un peth diddorol yw, trwy darganfod canolbwynt, llinell sydd yn croesi canol cylch ac yn cyffwrdd ar ddwy ochr y cylch, bydd y canolbwynt yn cyfateb i'r canolbwynt y cylch. Hynny yw, os ni'n cyfrifo'r cyfartaledd y ddau rif o A i B yn hermau X ac termau Y, bydd ni'n darganfod y canolbwynt. Felly, X1 ac X2 sydd y 3a 7 ac yr termau ar gyfer y 4 a 6, beth bydd ni'n gweld yw 3 a 7 rhannu y 2 yw 5 ac yn yr un modd 5. Felly mae'r canolbwynt y cylch canlynol yw 5. So un o'r sgiliau y fach bydd angen chi defnyddio cyn cael y mynediad i'r cwestiwn.
Ar gyfer llinellau sydd yn perpendicular, mae rhaid I chi hefyd cofio un o'r pethau hyn I fod yn llwyddiannus gyda defnyddio'r cyfaliad cylch. Ond fan hyn nawr, mae rhaid I chi cofio bod unrhyw llinell sydd yn perpendicular bod y graddiant, sef M2, yn hafal I minus 1 rannu gyda M1. Felly, os ni'n ffocysu ar y llinell o A I B, beth ni'n gallu gweld yw I ddarganfod y gradiant, beth ni'n gwneud yw ni wedi cymryd y termau sef y2 tannu y1, rannu gyda x2 tannu x1, ac mae hyn yn hafal I 1 dros 2. Felly, mae M1 yn 1 dros 2. Ar gyfer y llinell L1 o Y1, mae'r graddiant M2 yn minus 1 dros y graddiant. Felly, I ni nawr beth ni'n gallu gwneud yw ni'n gallu troi'r fraction ac beth ni'n cael yw 2 dros 1. Felly mae'r graddiant yn minus 2. So felly, ni yn defnyddio'r cylch, ond ni'n darganfod graddiant y llinell L1. Ni hefyd gallu defnyddio'r ffaith bod x1 ac y1 yn 5, 5, bod y pwyntiau yn 5, 5, I ddarganfod hyfaliad llinell L1. Os ni eisiau gwneud hyn, beth chi'n gwneud yw ni'n gosod y termau mewn, y 5, 5, ar gyfer y pwyntiau, y graddiant o minus 2, ac trwy ail drefnu, beth na dylen ni gweld yw y yn hafal I minus 2x adio 15. Felly'r 2 sgil gyntaf ni wedi gwneud yw sgiliau falle chi wedi gweld I ffwrdd o'r hyfaliad cylch, ond mae'n bwysig bod ni'n defnyddio nhw yn cwestiynau sydd yn cynnwys yr hyfaliad cylch. Nawr, ni'n barod I weld yr hyfaliad cylch. Dyma ni, y ddwy ffordd o ddangos. Ar y chwith, beth wnaeth chi gweld yw mae'r hyfaliad cylch yw x tannu a wedi sgwario, bydd termau x fan hyn, ac adio y swm o y tannu b wedi sgwario, ac mae hwn yn hafal i'r radiws wedi sgwario. Ar y dde, mae'n tebyg iawn, ond beth sydd wedi digwydd, maen nhw wedi ehangu'r cronfachau, ac beth sydd gyda ni yw'r x wedi sgwario ac y wedi sgwario, ond mae 2x a 2y adio gyda constant o p plus c yn mynd I fod yn hafal I 0. Ac os ni'n defnyddio'r un ar y dde, mae'r radiws yn gallu cael ei darganfod trwy ail isradd g wedi sgwario plus f wedi sgwario tannu gyda c. Ond ar y chwith, mae'r ffordd ar y chwith yn a lot symlach oherwydd mae'r radiws yw'r term ar ochr dde yr hyfaliad wedi ei ail isradd. Ni hefyd gallu darganfod y pwyntiau ar y chwith, sef a b, ond mae'r pwyntiau ar y dde yn dod allan o'r termau x ac y, nid y termau x wedi sgwario ac y wedi sgwario. Just I gofio mae ddwy ffordd o ddefnyddio'r hyfaliad. Beth mi'n gwneud nawr yw 3 enghraifft bach I ddangos sut I ateb cwestiynau fel hyn. Felly, yn gyntaf, ni gallu adnabod bod yr hyfaliad hyn yn y ffordd ni gallu gweld ar y chwith. So os ni'n cofio nawr bod y termau a b fan hyn, ac mae 25 yw'r radiws wedi sgwario. Felly, I ddarganfod yw'r radiws, ni allai sgwennu lawr bod r wedi sgwario yw 25. Felly, ail isradd 25
yn hafel i 5. Mae'r radius yn 5. Darllen y pwyntiau mwyn darganfod a b, a ni gallu gweld bod a yn hafel i 3, ond mae b yn hafel i -6. So, cwestiwn bach syml. Cofiwch bod x wedi sgwario bod y term arall yn y cronfachau. Weithiau, maen nhw'n gallu rhoi nhw fel hyn, ac yn gyntaf, efallai bod e ddim yn glir bod hwn yw'r dull ni'n gweld ar y chwith, ond beth ni yn gweld yw bod x adio 0 wedi sgwario fan hyn, sydd yn gadael x yn unig. Felly, yn gyflym iawn, mae'r termau a yn b, felly yw 0. Ond eto, mae'r radius wedi sgwario hafel i 144, felly mae'r radius yn ail israd 144, sef 12. So, 2 cwestiwn gyda'r hyfaliad cylch. Mae trydydd un yn defnyddio'r un ar yr ochr yn dde. Beth ni'n gallu gweld nawr yw mae'r rhaid ni defnyddio'r hyfaliad i ddarganfod y radius, ac ni hefyd gallu darllen y termau x ac y i ddarganfod y werth am a b. Felly, i ddechrau, cofiwch bod hyfaliad cylch yn x wedi sgwario, adio y wedi sgwario, adio 2gx, adio 2g y plus c yn hafel i 0. Os ni dim ond yn ffocysu ar gx ar hyn o bryd, beth mae hwn yn dweud yw mae 2gx yn hafel i 6x. Felly, mae'n rhaid i'r 2g, mae'n rhaid i'n werth g fod yn -3, oherwydd mae 6 rannu gyda 2. Neu 2 sy'n glosi gyda 3 yw beth sy'n rhoi 6 iddyn ni, a cofiwch werth minus. I wneud yr un peth ar gyfer y term f, a beth ni'n gallu gweld yw mae 2y yn hafel i 2g. Felly, 2 lluosi gyda 1 yn cyfateb i gwerth f. Mwyn cyfrifo'r radius, beth ni'n gallu gwneud yw gosod y rifau mewn, sef g, f a c. I ni mae g yn 3, f yn 1, felly 3 wedi sgwario, adio 1 wedi sgwario, minus o'r hyfaliad, ond cofiwch bod gwerth yn -6. Felly, adio 6. Ac mae hwn yn cyfateb i 9 adio 1 adio 6, sydd yn ail israd 16 sef 4. Felly, ni gallu darganfod gwerth y radius o'r dull hyn. Os ni nawr symud ymlaen, ni gallu edrych ar tangiad. Ni gallu edrych ar tangiad oherwydd mae'r radius cylch a'r pwynt penodol ar ei gylchyn yn perpendicular i'r cylch ar y pwynt. Beth mae hwn yn golygu yw mae'r llinell syth o c i p, y llinell syth hyn, yn creu ongl sgwâr gyda unrhyw tangiad sydd yn cyffwrdd y cylch. Mae hyn gallu yn wir am unrhyw pwynt ar y cylch, wastad yn creu ongl sgwâr. Sut mae hyn yn defnyddiol? Wel, os ni gallu darganfod graddiant ar gyfer y llinell radius, enghraifft M1, ni jyst yn gallu cofio bod y graddiant y tangiad yn ei gwrthwyneb eto. Bydd M2 yn hafel i 1 minus 1 rannu gyda M1. Neu yn termau a, b a c, d, mae'r
gradiant y radius yn b minus d rannu gyda a minus c. Ond bydd y gradiant y llinell tangiad yn minus a minus c rannu gyda b minus d. Sylweddoli bod y termau yn gwrthwyneb ac yn hefyd yn gweld y minus sign. So beth sydd yn defnyddiol i ni nawr yw efallai gweld cwestiwn sy'n dechrau plethu mewn nifer o elfennau hyn. So gobeithio i chi defnyddio'r tangiad, gobeithio i chi defnyddio'r hyfaliad y cylch i ddatrys y camau. So, cwestiwn darganfyddwch hyfaliad y tangiad L1. A mae'r cliw, os mae'r cwestiwn yn gofyn i ni ddarganfod y llinell L1 ac mae cylch yn y diagram, mae werth i ni dechrau gyda'r cylch, yn enwedig os mae'r hyfaliad cylch gyda ni, ac symud o'r cylch i'r llinell L1 y tangiad. So peidiwch dros neidio syth i'r tangiad, gweld oes modd i ni darganfod y llinell K-P. Mwyn darganfod y llinell K-P, yn gyntaf mae rhaid ni datrys gwerth y canolbwynt. Gwerth y canolbwynt yn un o'r pethau nes i'n gwneud o'r hyfaliad cylch. Mae'r modd y hyfaliad cylch yw'r un gyda plus 2 gy x ac plus 2 gy y. Felly, os ni'n cyfarwydd gyda hyn nawr, beth ni'n chi gweld yw mae gwerthoedd minus g ac minus f, y pwyntiau x ac y, a mynd i fod yn minus minus, 2 lluosi gyda beth sydd yn rhoi 10 i ni, mae'r ateb yn 5, felly minus minus 5 yw 5, ac yn yr un modd 5 eto fan hyn, 5 a 5. Oes modd i ni ddarganfod mwy, nawr mae'r pwyntiau 5, 5 gen ni, ac ni gallu darganfod y radius, neu ni gallu darganfod y gradiant. Cofiwch, yr un mwyaf werthfawr i ni gyda tangiad yw'r gradiant. Felly, defnyddiwch y pwyntiau 5, 5 a 3, 4 i ddarganfod y gradiant. Os dwi'n liberian M1 neu M-P, bydd y gradiant yn 5 minus 4, rannu gyda 5 minus 3. Cofiwch bod y termau y ar top a'r termau x ar y gwaelod, ac mae hwn yn gadael 1 dros 2. Nawr ni'n cyfarwydd, neu chi gweld, mwyn cael hyfaliad y tangiad, mae rhaid i ni aildrefnu'r gradiant llinell P mwyn cael y gradiant y llinell L1 y tangiad. So cofiwch, M2, sef y llinell, yn mynd i fod yn minus gwrthwyneb y gradiant, sef minus 2 dros 1, sef minus 2. So ni dros hanner ffordd trwy'r cwestiwn. So os ni'n symud i'r slide nesaf, beth ni'n gallu gweld yw M2 yn minus 2. Felly ni nawr gallu defnyddio'r holl wybodaeth i ddarganfod hyfaliad y tangiad. Cofiwch, mae'r pwynt P gen ni. Felly, os ni'n defnyddio y minus gwerth y, sef 4, mae hyn yn hafal i'r gradiant, sef minus 2 x minus 3. A nawr ni gallu agor y cronfachau aildrefnu i cael hyfaliad y tangiad L1, sef y yn hafal i minus 2x ac minus 2 lluos gyda 3, sef adioch 6, ac mae'r minus 4 yn symud i plus 4.
Felly, mae'r hyfaliad y tangen L1 yn minus 2x adio 10. So, dechreuad dda, ni gobeithio wedi gweld defnydd o'r pethau sylfaenol, enghraifft canolbwynt, ac hefyd diffiniad am perpendicular, sut mae'r graddiant yn newid. Ni wedi gweld dau ffordd o ddangos hafaliadau cylch. Ni hefyd wedi symud mlaen i'r tangiad ac sut i ddefnyddio'r tangiad. Mae werth nawr i gobeithio gweld cwestiwn go iawn o cyn papurau. Felly, os ni'n dechrau, ni allu gweld gyda cwestiwn fel hyn, mae dau cylch gennym ni, roddir y cylchoedd C1 a C2 gan x plus 1 wedi sgwario plus y adio 2 wedi sgwario yn hafod i 25. A mae'r ail hyfaliad cylch, sef C2 yn x wedi sgwario, adio y wedi sgwario, minus 10x minus 5y plus 25. Cwestiwn gyntaf yn gofyn i ni ysgrifennu radiws C1 a cyfresynau canol C1. Felly, os ni'n ffocysu ar C1, sef x adio 1 wedi sgwario, y plus 2 wedi sgwario yn haflu 25. Mae cwestiwn A yn gobeithio'n eitha hawdd i weld. Cofiwch, i ddarganfod y radiws, mae rhaid ni cofio bod y termau ar y dde yn haflu radiws wedi sgwario. Felly mae y wedi sgwario yn haflu 25. Felly mae ail israd 25 yw gwerth y radiws, sef 5. Beth yw'r cyfresynau canol C1? Mae cyfresynau canol C1 yw y dau term sydd yn y cronfachau, sef minus 1 ac minus 2. Mae'r cwestiwn gyntaf a 2 marc, gwerth y radiws a gwerth y cyfresynau canol. Nawr ni gallu gweld ar gyfer 3 marc, beth yw'r radiws C2 ac beth yw'r cyfresynau canol C2. So, i ddechrau, beth ni moyn ffocysu ar yw nid y termau x wedi sgwario neu y wedi sgwario, ond y term minus 10x minus 5 y plus 25. Os ni moyn ffocysu ar radiws yn gyntaf, ni fachau'n cofio bod y radiws yn G wedi sgwario, adio F wedi sgwario, minus C. Ond yr unig ffordd i lwyddo gyda cwestiwn fel hyn yw i gofio bod y termau x yw 2gx ac mae'r termau y yn 2f plus y c. Felly, wrth edrych ar minus 10x, mae rhaid i chi sylweddoli bod y 2 yn lluosi gyda 5 i roi 10, ac mae'r term hefyd yn minus. Felly, minus 5 wedi sgwario, adio beth sydd yn lluosi gyda 5, beth sydd yn lluosi gyda 2 i roi 5 yw minus 2.5 wedi sgwario, minus term c, ac mae term c yn 25. Felly, os ni'n mewnbynnu'r termau, mewn i'r cyfrifiannau, beth ni'n gweld yw 5 wedi sgwario, adio 2.5 wedi sgwario, minus 25 yn hafal i 2.5. Felly mae'r radiws ar gyfer cylch 2 yn hafal i 2.5.
Beth yw'r cyfresynau? Mae'r cyfresynau yn, os chi'n cofio, yw minus g minus f. Felly, eto wrth edrych ar y term 2g, beth ni'n gweld yw minus 5 ac minus 2.5. Felly, mae'r cyfresynau ar gyfer c2 yn 5 ac 2.5. So 3 marc i ddarganfod y cyfresynau ac hefyd y radius. Cwestiwn C, 3 marc nawr. Dangoswch fod C1 a C2 yn cyffwrdd â'i gilydd. Felly, os ni'n meddwl nôl i'r manylau, ni wedi gweld ar dechrau sesiwn, ni wedi gweld beth yw'r amodau ar gyfer cylchoedd sydd yn cyffwrdd. Felly, os ni'n dechrau bant, ni'n gallu gosod y holl wybodaeth ar y top. Beth sydd gen ni yw mae ar gyfer C1, ni'n gwybod minus 1, minus 2, efo'r radius o 5, C2 yn 5.5 a 2.5 efo'r radius o 2.5. Felly, os bydd y cylch C1 yn cyffwrdd ar cylch C2, mae rhaid ni cofio bod C2 yn llai na hanner maint C1. Mwyn i hon fod yn wir, bydd y pellter rhwng y 2 pwynt yn adio i fod yn hafal i'r radius y ddau. Felly, os ni'n gallu darganfod y pellter rhwng canol C1 a canol C2, os mae gwerth hyn yn hafel i radius 1 adio radius 2, felly bydd y cylchoedd yn cyffwrdd. Os mae'r gwerth y pellter rhwng y ddau ddim yn hafal, wedyn bydd y cylchoedd ddim yn cyffwrdd. Felly, pellter rhwng 2 pwynt yn hafal i'r termau x. Tan i ffwrdd o'i gilydd, wedi sgwario, adio termau y. Gwahaniaeth rhwng y termau y wedi sgwario. Ac os ni'n dilyn hyn, beth ni'n gallu gweld yw x minus x, sef 5 minus 1, wedi sgwario, adio 2.5 minus 2 wedi sgwario, ac mae hyn yn hafal i 6 wedi sgwario, adio 4.5 wedi sgwario, sef 7.5. Os ni moyn cymaru hyn gyda'r radius y 2 cylch, beth ni'n gweld yw 5 adio 2.5, sef 7.5. Felly, mae C1 a C2 yn cyffwrdd ei gilydd oherwydd mae'r pellter rhwng canol y ddau yn 7.5 ac hefyd mae'r swm y ddau radius hefyd yn 7.5. Felly, beth ni wedi gweld yw cwestiwn sydd yn werth 8 marc. Ni wedi dechrau bant gyda'r diffiniad ar gyfer cylchoedd sydd yn cael ei dangos fel hyn. Ni wedi datrys y radius y cyfresynau canol ar gyfer yr ail ffordd o ddangos yr hyfaliad, ac y peth newydd nawr yw i sut i ddangos os mae cylchoedd yn cyffwrdd. Cwestiwn arall ni allu wneud nawr yw beth sy'n digwydd eto nawr yw cwestiwn sydd yn gofyn i ni darganfod cyfresynau a radius eto, ond os ni'n gweld maen nhw wedi dangos y cylch yr hyfaliad yn y dull hyn ac maen nhw'n
Yn lle roi'r hafaliad ar gyfer yr ail cylch, maen nhw'n just gosod y cyfresynau a'r radius ar gyfer yr ail cylch. A maen nhw'n gofyn syth i ddangos bod y cylchoedd yn cyffwrdd. Felly, ffordd arall o weld cwestiwn fel hyn, sef yn lle roi'r hafaliad, mae rhaid i chi daclus yn gwahanol. So i ddechrau, darganfyddwch gyfresynau y a a'r radius C1. So eto, cofiwch bod ni'n ffocysu ar y termau 2 gy x, termau 2 gy y, ac y term c ar gyfer unrhyw hafaliad yn y ffordd hyn. A beth ni'n gweld yw minus 6x plus 8 y minus 75. Felly, yn a, beth ni'n gallu wneud yw cymharu minus 6x gyda 2 gy x, ac os ni moyn datrys y radius, bydd y radius yn hafal i g wedi sgwario plus f wedi sgwario minus c. Beth gen ni nawr yw g, mae gwerth g yn hafal i minus 3, oherwydd mae minus 3 llos gyda 2 yn rhoi minus 6. Felly minus 3 wedi sgwario. Mae gwerth f yn 2 llos gyda 4, felly 4 i roi 8 iddyn ni, minus, ac fan hyn mae gwerth c yn minus 75. Felly, beth sydd gennym ni yw ail isradd 9 adio 16 adio 75, sef ail isradd 100. Felly mae radius y cylch yn 10. Beth yw'r cyfresynau? Cofiwch bod cyfresynau cylch fel hyn yn minus g minus f. Felly wrth edrych, beth yw werth g? Werth g yw minus 3. Felly minus 3 yw 3. Ac mae gwerth f yn 4. Felly mae minus 4 yn union minus 4. So cwestiwn a, gobeithio chi gweld mae dwy ffordd maen nhw wedi cyflwyno cwestiwn ar gyfer cyfresynau, ond mae 2 dull i chi defnyddio. Nawr, ran B, sydd mewn 2 is-ran, yn werth 7 marc. Felly, os ni'n symud ymlaen tymed bach, byddai'n gosod y wybodaeth yn y top, rhag ofyn ys angen s os 3 minus 4, a mae'r radius yn 10. Oes modd i ni nawr dangos bod y cylchoedd yn cyffwrdd. Eto, ni gallu oherwydd mae cylch C1 yn 3 minus 4, ond y radius o 10, ac mae cylch C2 efo radius o 5. So eto, mwyn gwirio os maen nhw'n cyffwrdd, bydd rhaid i'r pellter rhwng y ddau cylch yn hafal i'r swm y ddau radius. Felly, beth ni'n gallu gwneud yw gwirio'r pellter rhwng y ddau, sef x2 minus x1, adio y 2 minus y 1 wedi sgwario y holl termau ail isradd. Os mae hyn yn cyfatheb i werth C1 plus C2, y radius y ddau cylch, sef 10 a 5, 15, bydd y cylchoedd yn cyffwrdd. So, mewn bynnu'r termau, so os ni'n dechrau ban, minus 6, minus 6, minus 3, wedi sgwario, adio 8, minus 4 wedi sgwario. Beth ni'n gweld yw ail isradd minus 9 wedi sgwario, adio
12 wedi sgwraio. Sef ail israf 225 sydd yn cyfateb i 15. Felly, o ganlyniad, mae'r cylchoedd yn cyffwrdd â'i gilydd. Rhan 2, o wybod bod y cylchoedd yn cyffwrdd â'i gilydd yn y pwynt -3, 4, oes modd i ni darganfyddwch hyfaliad y tangiad cyffredin. So, beth mae hyn yn sôn am yw, os mae cylch gennym ni ar 3 - 4, ac mae cylch arall gennym ni ar -6 ond 8, sydd yn hanner y maint, mae yna tangiad cyffredin yn mynd trwy'r ddau ohonyn nhw. Felly, beth ni'n gallu wneud yn gyntaf yw darganfod y graddiant rhwng y 2 pwynt. So, os ni'n ceisio wneud diagram yn lot well, ni'n gallu darganfod y tangiad rhwng y llinell. Felly, graddiant rhwng y 2 pwynt yn mynd i fod yn hafal i'r termau y a rannu gyda'r gwahaniaeth yn y termau x. Os ni'n cymryd y 4 a -3, so y pwynt ar y tangiad, hyd at rannu ni i ddewis, ond os ni'n dewis pwynt b, beth bydd ni'n gweld yw 4 - 8 rannu gyda -3 -6 sydd yn cyfateb i werth -4 rannu gyda 3. Wrth edrych ar hyn, mae modd datrys y graddiant ar gyfer y pwynt P i A hefyd, ond ni wedi dewis B i P. Nawr mae'r graddiant gennym ni. Ni nawr gallu meddwl am beth sydd yn cyffredin gyda tangiad. Wel, yn gyntaf, mae'r pwynt -3 a 4 yn bwysig, ond hefyd cofio bod y graddiant tangiad yn hafal i -1 rannu gyda graddiant y llinell perpendicular. Felly, i ni, mae'r graddiant yn minus, os ni'n troi'n drosodd 3 dros 4, sef 3 rannu gyda 4. So, mae'r graddiant y tangiad yn hafal i 3 dros 4, oherwydd beth ni'n wneud, ni wedi wneud negatif y gilydd, ni wedi trosglwyddo fe drosodd a cofio -sign. Mae'r pwyntiau x ac y gennym ni, felly y minus, beth yw gwerth y term yn y, yw 4. Mae hyn yn cyfateb i'r graddiant, ni dros 4, x minus 3, ac wedyn mae modd i ni agor y cronfachau ac ail drefnu i ddarganfod gwerth yr hyfaliad y llinell, y tangiad cyffredin. Felly beth sydd gen ni, nawr mae y -4 yn hafal i 3 dros 4. X adio 3 sef 9 dros 4, ac wedyn cofiwch chi ail ddrefnu i 3 dros 4, x adio 9 dros 4, adio 4, ac wedyn mae'n modd symleiddio hyn i fod yn 3 dros 4, x adio 6.25. So, ni wedi gweld dwy ffordd gwahanol o ddangos
cwestiynau sydd yn gofyn i chi i ddefnyddio'r tangiad, neu hefyd i ddatrys y hafaliad ar gyfer y tangiad cyffredin. Beth ni gallu gwneud nawr yw edrych ar cwestiwn sydd ddechrau mwy mewn maint ac gweld os mae modd dechrau'r cwestiwn wedyn mae'n gadael y atebion i chi wirio dros yr wythnos nesaf. So, felly, cwestiwn lot mwy mewn maint, mae hwn yn gallu bod yn cwestiwn gwerth lot o marciau chi ddim moyn colli mas arno. Ac os ni'n dechrau gyda pwyntiau a b, ac mae a yn b yw'r pwyntiau a'r cylch, sef y cylch fi wedi newydd wneud yn bron yn edrych fel cylch yn y diagram, ac mae a b yn 2 pwynt ar hyd y diameter sydd yn creu'r cylch. Felly mae a b yw'r pwyntiau ochr arall i'r cylch. Felly dechrau bant gyda hwn, mae y rhan gyntaf y cwestiwn a b yn gofyn i dangos bod cyfresynau canol y cylch yn 2 a 7, ac hwn yw beth dechreuon ni bant gyda yn y sesiwn heddi, trwy cofio diffiniad canolbwynt. Felly, ar gyfer a, ni gallu darganfod y canolbwynt, sef y termau x wedi adio rhan gyda 2, ac y termau y wedi adio rhan gyda 2. Ac os ni'n gweithredu rein, beth sydd gennym ni yw minus 2 adio 6 rhan gyda 2, ac 4 adio 10 rhan gyda 2. Felly, mae'r termau minus 2 adio 6 yw 4, 4 rhan gyda 2 yw 2, ac 14 rhan gyda 2 yw 7. Felly, ar gyfer un marc, ni'n hapus bod ni wedi darganfod 2 ac 7. Nawr, wrth ni edrych ymlaen i b, ni gallu gweld bod y hafaliad, y cylch yn x wedi sgwario, adio y wedi sgwario, adio a x, plus b plus c yn hafel i 0, oes modd i ni defnyddio wybodaeth 2 a 7 i ddarganfod gwerthoedd a, b a c. Felly, i ddatrys cwestiwn fel hyn, peth gorau i ni wneud yw yn gyntaf meddwl am ein cylch, sydd gyda pwyntiau 2, 7. Ac un peth sydd ar goch yw radiws. Felly, i ddechrau, mae werth i ni darganfod y radiws, a wedyn ni'n gallu gweithio tuag at yr hafaliad y cylch. So, yn gyntaf, beth yw'r radiws, neu beth yw hyd, llinell o'r canol i fan hyn, a cofiwch y gwahaniaeth yn yr x's wedi sgwario, adio'r gwahaniaeth yn termau y wedi sgwario, a mae'r holl termau wedi ei ail-israd. Felly, beth sydd gyda ni yw 2 minus 6 wedi sgwario, adio 7 minus 10 wedi sgwario, sef 16 adio 9, ac mae hyn yn cyfateb i'r ail-israd 25, sef 5. So nawr mae pwyntiau 2 a 7 gennym ni a pwynt 5. Beth mwyn gadael chi gyda yn y sesiwn heddi yw i ddarganfod yr hafaliad yn y trefn yn y cwestiwn. Mae modd i chi dechrau efo x minus a wedi sgwario plus y minus b wedi sgwario yn hafel i'r radius wedi sgwario. Os chi'n mewnbynnu'r rifau cywir, mae modd i chi ail-drefnu mwyn cael yr hafaliad yn yr un ffurf ar mae'r cwestiwn yn gofyn.
Felly, gobeithio bod chi gallu cael y cyfle i ymarfer hyn, ond yn y sesiwn heddi, ni wedi mynd dros hafaliad cylch, ni wedi edrych ar canolbwynt, perpendicular a'r radius, sut i ddefnyddio'r dau hafaliad, y dau ffyrdd o weld y hafaliad a gweithio rhwng un i'r llall, tangiad, sut i ddefnyddio'r tangiad, ac yn olaf ni wedi cyrraedd cwestiwn sydd yn gofyn i ni datrys canolbwynt, defnyddio'r hafaliad, ail drefnu o un hafaliad i'r llall a cyfrifo'r tangiad. Diolch i bawb sydd wedi ymuno. Gobeithio bod y sesiwn heddi wedi bod yn defnyddiol i chi. Bydd y sesiwn wythnos nesaf yn canolbwyntio ar ffectorau, grymoedd a deddfau Newton, ac yn y sesiwn olaf, byddwn ni'n gweld y diliynadau a chyfresu yn cynnwys y theorem binomial. Hwyl fawr bawb.